Къайда хьанвайвал, Иса Зейтун пелел фена. Адан гуьгъуьнал алаз адан тилмизарни фена. Чкадал агакьайла, Исади абуруз лагьана: «Куьн темягь рагьат тавурай лугьуз дуьаяр ая». Ам вич гадардай къван аватдай кьван чкадиз кьабурвай къакъатна, метӀер яна, дуьаяр ийиз эгечӀна: «Я Буба, за Ваз тавакъу ийида. Ваз кӀан ятӀа, Зун и азабдикай яргъаз ая. ЯтӀани Заз кӀандайвал ваъ, Ваз кӀандайвал хьурай». Цаварай Исадин патав Адак руьгь кутаз малаик атана. РикӀик зурба гъалаба кваз, Исади мукьуфдалди дуьаяр ийизвай. Адакай ивидин стӀалар хьиз гьекь чилел кӀвахьзавай. Дуьа акъвазарна, ам вичин тилмизрин патав атана. Адаз абур дерт хьана, ахвариз фенва жагъана. «Куьн вучиз ксанва? — жузуна ада. — Къарагъ, куьн темягь рагьат тавурай лугьуз дуьаяр ая».